Ayi sizwe silimele. Silimele silimele singamaNgwane, siyisizwe, singabantu bonke silimele. Ukhule besikulindele kulo mntwana. Khule besikulindele kulo mntwana, ubekhaliphile. Ekhaliphe ngendlela engeke ngisho, benesiphiwo sakhe akade naso. Ngeke ngibaleke kakhulu kuyale ngoba nami ngiyazizwa ngathi ngisemanzini. Ukuhamba kwakhe ngathi ngisemanzini. Kokuningi akade ngibonisa kuko, kokuningi kokusafanele sikwenze naye. Ozokushabaleka njengoba sihambile nje. Kodwa ke khona kunjalo, ngithi umdali abe naye, uMvelinqangi kuko konke abe naye. Nini nini ajike abheke abantu abakhe, bajike babheke abantu ababo, bebobabili nje behambe nomama wekhaya nje. SingamaNgwane sidabukile, sibuhlungu, silahlekele. Kodwa ke khona kunjalo, akukho esizakwenza. Sizawubhekisa kubo esivela kubo, oMasumpa, onkosi Masumpa, uMasumpa okade emele njengomthakathi, uphambane nenkomo zawulumba, yamlumba umgunyane, yamshiya umatshani bezibo ngokuka njengejadu ebeqanjwe kwaceba umzili seceleni kwasemkhabelweni, isumpa likatshani ezinkomo zenyama ngoba dleza wondoko sekamsingana, inkomo eliwa beziyisinini bayishayile imzaca ephukile, ishaye ngabantwana bakaNsele, yashaya ngabantwana bakaNdungu. Angasibhena ngangamakhosi asemandulo, ulishandu ngamashoba ezinyamazana, inyatha ezingodo katshani, indlovu ephondo lunye lokuhlaba ezinye emakhondweni, ingwengwe edla amazinyane ngwenyama ngoba idla nomageda yadla umhoho, unhlungu nonhlungu ubatshazwayo, uvula indlu kungene izinkonjane kuze kungene nezikwaba ngasemaphelweni. Yakana kufa uMasumpa notshani, amakhubala wadliwanga ngenkomo, adliwa ngendlebe lengwenyama. Nkosi yamakhosi, memukeleni, emukeleni umntwana siyamazi, memukeleni nabohlanga. Ngisho kuye uMasekele embano njengoGaso obekade esekela ubombo, usontombi ngokuzala izintombi, uMatiwane gwalagwala lakithi emadolobheni, ubheja amehlo, abheja umlomo ngokudla ingazi zamadoda, waye ubheja ngomelamane, ufika ngqondo ngenkokoni ivuka, isivukane sakithi esivukela abantu basemadlelweni, indoda ebone ngabavuki bokusa ngoba ubone uqumbela kaMpekane, yabona ukhathaza umntakamanatha, unqotho nhlanzi nkaba kaSibhenye, usimelele ngenjongolo wawele ngokundu umnyane kwankathi, wathwala kwaJojo, wadla amadoda kwaJojo ngasencukusini. Nkosi yohlanga, mukela wena wasohlangeni, akukho esingakwenza wena wohlanga. Ngisho kuye ungwadi omnyama saphokazi oqale inkomo engenandoda, uhlamvu udla liphangisa ngoba dla insizwa zikaKhezani, inkomo ethwala amanzi ngezimpondo ithe imangaphesha kwemfulo ziyawaphalaza. Utata gwaza bafo umnumzane ohlatshelwayo, kanti bonke abamnumzane abonina bayazilabanela. Lethwe isihlobo sinyukile kunyuka oJojo noHlekwase nezimashoba rhudula udaba engqalamba ngokwehluka amanye amakhosi udaba lakola. Ngisho kuye umfishane ongubo ziyakunyathelana nogago oyiqikile, ubuseko obulala majongo sinogwaza iqhuba isekhabonini. Ngisho kuye inkosi yohlanga ngithi hayi mukela ngwane elihle, sokwenzakele okwenzakele silimele. Ngisho kuye inyonyana ebomvana ekhilo lendize phezu komuzi waseMpolompo, uswana olubomvana lakwasibhamu ondlazi mashoba ihola udaka, umfana omuhle njengenyonge yenyamazane, undukunya kamgabasho ngenkabi inkona. Bayadla bayangcwebelana abafazi abanamadoda, bathi inkosi ebusele kanjani, ebusele emazizini, kanti wonke amakhosi abusele emagumeni awo onina. Mukela wena ohlanga, mukela wena ohlanga. Ngisho kuye utshani, utshani inyoka lehlazane mabona abulawa, efaka ikhanda phansi ayovuka emangozi, ikhanda abantu batulelela ayovuka eMozambique. Ujibubu umfana ongadliwa nyoni ziyawudla ziwushiye kwelase South Africa. Babili bathatha bayobona umbuso wezulu, indlovu edla iy'nselo zayo, enye inyathi edabula iy'ntambo zamakhamandela. Wena wohlanga, nina bakosangweni, nina bakosangweni, nina masengasileke, nina bakwandukuzini ubulongo. Nina bendlende kwalanga, nina makhabadaka, nina benkonjane ezakhela ngodaka, nina begalashelasha izinja zamfukutha sobhuza, nina bohlanga, ninonke makhosi amakhulu, sibhekisa amakhanda phansi, sidabukile, kodwa-ke sizawumukela kukho esingakwenza. Sicela ukuba nisiqinise, niqinise umndeni, niqinise abantwana, nisiqinise nje sisonke thina abamaziyo makhosi amakhulu.